Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yieqv dauh dauh mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx duqv daaih buangh doic. Yaac laengz zingh mienh muoz dongh zanc-zanc lorz qangx lorz ziangh hoc daaih muangx Ging-Sou, daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Fih hnangv nyei orqc, ih hnoi mbuo aengx daaih mangc taux Tin Deic Douh 24 zaang. Tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo hoqc naaiv douc Ging-Sou. Mbuo daaih taux 24 zaang se bun nqoi daaih benx longc jienv nyei, yiem Tin Deic Douh nyei da'nyeic nzomc. Daauh nzomc se da'1 taux 11 zaang, se gorngv taux longc jienv nyei biei nyungc jauv-louc. Da'nyeic nzomc se yiem 12 taux 50 zaang, se maaih biei dauh longc jienv nyei mienh. Lengc jeiv nyei 12 taux 23 zaang, mbuo buatc Apc^laa^ham maaih sienx fim. Ih zanc naaiv se yiem 24 taux 26 zaang, mbuo maaih I^sakc se dorn-hnamv, maaih buo nyungc longc jienv nyei jauv-louc. Jiex daaih mbuo buatc i nyungc jauv-louc mi'aqv. Daauh nyungc nyei jauv-louc se I^sakc nyei jauv-louc. Se gorngv da'nyeic nyungc jauv-louc se Apc^laa^ham fongc horc, ninh benx ziec nyei ga'naaiv. Da'faam nyungc se lorz siang-mbuangz bun ninh. Mbuo daaih taux lorz siang-mbuangz bun I^sakc. Apc^laa^ham fungx dongh ninh bungx hnyouv duqv nyei bou mingh Me^so^po^te^mie, Haalaan Deic, weic lorz siang-mbuangz bun I^sakc. Mbuo buatc naaiv dauh longc jienv nyei bou lorz Le^mbe^kaa daaih bun I^sakc. Naaiv se benx mbuoqc horngh haic nyei hnamv, duqv biux mengh taux Tin-Hungh hietv hnyouv taux meih caux dorng jaa nyei mienh. Maaih i nyungc dongh Tin-Hungh ceix bun baamh mienh. Da'yietv nyungc se dorng jaa. Da'nyeic nyungc se gunv nyei jauv. Tin-Hungh nqoi nzuih bun ih zanc baamh mienh gunv jienv baamh mienh. Naaiv se benx i nyungc yiem norm-norm dorngx, yaac longc jienv haic. Se gorngv mbuo zoux dorngc naaiv deix i nyungc, yiem laamz nyei jauv se waaic nzengc mi'aqv. Hmuangv doic se hnangv yiem laamz nyei diqc daanx mbungv nor. Tin-Hungh hiuv nyei, Tin-Hungh liepc dorng jaa daaih weic bun laanh caux laanh haih bun hnyouv qaqv, yaac bun yiem laamz nyei jauv wuonv nyei. Maaih yietc nyungc se yiem baamh mienh gunv nyei se gengh zien nyei. Hungh jaa maaih leiz haih zorqv baamh mienh nyei maengc duqv nyei, weic goux jienv baamh mienh nyei maengc. Naaiv se dongh gunv jienv nyei leiz, weic zuqc baamh mienh nyei maengc se maaih njang-laangc. Tin-Hungh ceix naaiv nyungc leiz yiem naaiv biux mengh gorngv Tin-Hungh hietv hnyouv taux dongh meih mbuo i hmuangv nyei maengc. Naaiv se gengh longx haic, dongh meih bun Tin-Hungh maaih buonc yiem meih nyei maengc. Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic daauh nzunc se yiem Gaa^li^li Saengv, Kaa^naa Laangz. Ziouv Yesu tiuv wuom benx a'ngunc diuv. Naaiv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh buatc dorng jaa nyei jauv se longc jienv nyei. Ziouv Yesu zungv siangx tengx ninh mbuo gorngv zoux wuom benx a'ngunc diuv daaih, weic bun biauv-ziouv ninh mbuo maiv zuqc nyaiv. Yiem Tin Deic Douh 24 zaang se benx longx haic nyei yietc zaang weic zuqc duqv gorngv taux yiem gorn wuov zanc nyei hnamv duqv fiev jienv mengh nyei, lorz siang-mbuangz bun I^sakc. Naaiv se benx longx haic nyei fangx yiem lingh wuonh wuov bung. Se fiev jienv yiem naaiv maaih i nyungc, dongh yie oix bun meih samx mangc nyei, yiem mbuo hoqc naaiv zaang. Daauh nyungc buatc Tin-Hungh dorh nyungc-nyungc jauv-louc muonc nyei, dongh paanx taux dauh dauh mienh. Se gorngv taux Tin-Hungh dorh duqv longx haic yiem daauh gitv lungh ndiev naaiv, wuov gitv lungh ndiev nyei mienh kaux Tin-Hungh yaac ei jienv Tin-Hungh dorh nyei zoux. Se gorngv Tin-Hungh haih dorh ninh mbuo nyei maengc, Tin-Hungh yaac haih dorh mbuo nyei maengc caux jienv fih hnangv nyei. Maaih i nyungc yiem naaiv zaang, mbuo buatc Le^mbe^kaa dingc hnyouv nyei jauv, yaac laengz caux wuov dauh bou mingh weic benx I^sakc nyei siang-mbuangz. Naaiv se benx longx haic nyei sic. Se gorngv mbuo aengx doqc jienv mingh nor, mbuo aengx mangc taux Apc^laa^ham nyei bou mingh lorz siang-mbuangz bun I^sakc. Tin Deic Douh 24 zaang da'yietv yiemc. Apc^laa^ham nyei hnyangx-jeiv hlang gox haic aqv. Yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc Ziouv yaac ceix fuqv bun ninh. Mbuo buatc Apc^laa^ham gengh gox aqv. Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc fuqv bun ninh. Ih zanc ninh gox aqv, oix lorz siang-mbuangz bun ninh nyei dorn, I^sakc. Mv baac ninh maiv oix lorz Kaa^naa^an Mienh benx ninh nyei dorn nyei siang-mbuangz, weic zuqc ninh mbuo se baaix miuc-fangx yaac zaangc ganh nyungc zienh. Hnangv naaic ninh ziouc fungx ninh nyei bou mingh Haalaan Deic-Bung weic lorz siang-mbuangz bun I^sakc. Da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham mbuox ninh nyei hnyangx-jeiv gauh gox jiex wuov dauh bou, dongh tengx ninh goux nzengc jaa-dingh wuov dauh, dorh meih nyei buoz daaih an jienv yie nyei camv-zuih ga'ndiev maengx. Naaiv se wuov gitv lungh ndiev nyei mienh laengz nyei ngaengc waac. Ninh mbuo maiv duqv cau mbiaauc jieqv buoz, zaaix wuov jieqv buoz lorngx jienv Ging-Sou. Mv baac ninh maiv gaengh maaih Ging-Sou. Yie maiv hnamv gorngv oix zuqc maaih laengz ngaengc waac, se kungx gorngv zien waac hnangv. Se gorngv ninh liepc dingc hnyouv gorngv-baeqc nor, ninh daaih gorngv-baeqc nyei. Maiv gunv ninh zorqv buoz daaih lorngx jienv Ging-Sou gu'nguaaic, yaac haih gorngv-baeqc nyei. Wuov gitv lungh ndiev longc nyei leiz se maaih dauh zorqv buoz daaih an jienv yie nyei camv-zuih ga'ndiev maengx liuz laengz waac. Yie hnamv daaih naaiv dauh bou se E^li^ye^se. Ninh se Apc^laa^ham nyei bou. Zoux bou nyei bieiv ninh yaac maaih dorn jiex daaih wuov. Apc^laa^ham duqv gorngv mbuox jiex Tin-Hungh nyei yiem Tin Deic Douh 15 zaang da'nyeic, da'faam yiemc. Da'faam yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Yie oix meih ziangv jienv Ziouv, dongh lungh caux ndau nyei Tin-Hungh, laengz waac. Meih maiv lorz ih zanc yie yiem jienv nyei Kaa^naa^an Mienh mbu'ndongx nyei sieqv zoux yie nyei dorn nyei auv. Se gorngv meih maaih dorn-hlo benx houh saeng, maaih sieqv hlo benx sieqv aqv, haih maaih jaa duqv aqv, meih oix zuqc weic ninh mbuo daux gaux, maiv dorng jaa caux Kaa^naa^an Mienh. Ninh mbuo corc yiem wuov norm deic-bung yaac hoic zuqc meih nyei dorn, meih nyei sieqv nyei. Se gorngv dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh se maaih guaix ngoic camv haic aqv. Da'feix taux da'luoqc yiemc, oix zuqc nzuonx yie nyei loz-deic-bung, yie nyei cien-ceqv wuov, tengx yie nyei dorn, I^sakc, gorngv auv. Bou naaic gaax, Se gorngv sieqv maiv kangv gan yie daaih naaiv norm deic-bung ni? Yie oix zuqc fungx meih nyei dorn nzuonx meih cuotv daaih wuov norm deic-bung saah? Apc^laa^ham gorngv, Cin-maanc maiv dungx fungx yie nyei dorn nzuonx wuov norm deic-bung. Bou naaic gaax, Se gorngv sieqv maiv kangv gan yie daaih naaiv norm deic-bung ni? Yie oix zuqc fungx meih nyei dorn nzuonx meih cuotv seix daaih wuov norm deic-bung saah? Apc^laa^ham gorngv, Cin-maanc maiv dungx fungx yie nyei dorn nzuonx wuov norm deic-bung. Naaiv se benx longc jienv nyei jangx-hoc dongh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Da'cietv yiemc, Lungh zaangc nyei Tin-Hungh wuov dauh Ziouv dorh yie leih nqoi yie nyei die nyei biauv, guangc jienv yie cuotv seix nyei deic-bung. Ninh yaac caux yie laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, Yie oix zorqv naaiv norm deic-bung bun meih nyei zeiv-fun. Ziouv oix paaiv ninh nyei fin-mienh mingh ndaangc. Meih ziouc haih duqv dauh wuov norm deic-bung nyei sieqv zoux yie nyei mbuangz. Apc^laa^ham se gengh benx maaih sienx fim nyei mienh. Ninh gorngv mbuox ninh nyei bou, Meih se haih dingc hnyouv duqv nyei. Tin-Hungh oix dorh meih. Tin-Hungh hnangv naaiv laengz caux yie. Apc^laa^ham za'gengh sienx duqv longx haic. Ninh nyei sienx fim se maaih Ziouv nyei waac zoux gorn-ndoqv. Maaih ziex dauh gorngv, Yie sienx Tin-Hungh, ziouc zoux ziangx nzoih zunh mi'aqv. Naaic se longx nyei, mv baac Tin-Hungh laengz haaix nyungc caux meih nyei fai? Tin-Hungh caux Apc^laa^ham laengz ngaengc waac. Apc^laa^ham gorngv, Tin-Hungh caux yie laengz ngaengc waac, Ziouv ceix fuqv daaih naaiv baamh gen se gan I^sakc daaih, cingx hiuv dingc gorngv Tin-Hungh oix mbenc ziangx I^sakc nyei siang-mbuangz bun ninh. Apc^laa^ham kaux Tin-Hungh gorngv nyei sienx dongh mienh buatc benx hngongx haic nyei sic. Naaiv se liepc jienv yiem nyungc baav gu'nguaaic maaih gorn-baengx. Meih nyei maengc se maiv zeiz haih caix duqv cuotv gorngv oix maaih naaiv nyungc fai wuov nyungc haih cuotv daaih. Naaiv se gengh zien nyei, sienx fim se gengh zien nyei. Apc^laa^ham hiuv dingc. Da'betv yiemc, Se gorngv wuov dauh sieqv maiv laengz caux meih daaih naaiv, yie bun meih laengz liuz nyei ngaengc waac jiex mi'aqv. Mv baac meih cin-maanc maiv dungx dorh yie nyei dorn nzuonx wuov norm deic-bung oc. Apc^laa^ham gorngv, Se gorngv wuov dauh sieqv maiv laengz caux meih daaih naaiv, yie bun meih laengz liuz nyei ngaengc waac jiex mi'aqv. Mv baac meih cin-maanc maiv dungx dorh yie nyei dorn nzuonx wuov norm deic-bung oc. Maaih haaix nyungc eix leiz? Apc^laa^ham gorngv, Tin-Hungh maaih ninh nyei za'eix haih zoux bun naaiv deix jauv-louc duqv nyei. Yie maiv hiuv duqv hnangv haaix nor, mv baac yie hiuv dingc Tin-Hungh maiv bun yie nyei dorn dorng jaa caux maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaic se sienx fim. Sienx fim se ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Sienx fim se liepc jienv yiem nyungc baav nyei gu'nguaaic. Tin-Hungh oix bun mbuo muangx ninh nyei waac, maiv zeiz kungx sienx hnangv, se maiv zeiz la'guaih hnamv daaih. Mbuo maiv haih aapv jienv Tin-Hungh zoux nyungc baav, se weic zuqc meih sienx. Tin-Hungh oix mbuo dorh dongh mbuo qiemx zuqc nyei daaih lorz Ziouv, liuz Ziouv ganh dingc gorngv Ziouv oix hnangv haaix nor dau mbuo daux gaux nyei waac. Apc^laa^ham maaih nyungc baav dongh ninh kaux, ninh maiv duqv tov haaix nyungc Tin-Hungh. Ninh gorngv, Se gorngv maiv zeiz hnangv naaiv nor, Tin-Hungh ganh maaih ganh nyungc za'eix weic haih zoux duqv ziangx. Da'juov yiemc, wuov dauh bou ziouc dorh ninh nyei buoz an jienv ninh nyei ziouv, Apc^laa^ham, nyei camv-zuih ga'ndiev maengx, houv jienv laengz ei naaiv deix waac zoux. Mbuo aengx mangc taux bou cuotv mingh ei jienv duqv paaiv daaih nyei gong zoux. Ih zanc zuov mangc jienv naaiv dauh bou cuotv mingh lorz siang-mbuangz bun I^sakc. 24 zaang da'ziepc yiemc. Wuov dauh bou ziouc dorh jienv 10 dauh ninh nyei ziouv nyei lorh-torh caux 10 nyungc maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv cuotv jauv mingh Me^so^po^te^mie Deic, Naa^ho nyei zingh. Naaiv dauh bou cuotv jauv mingh Me^so^po^te^mie, dorh jienv 10 dauh ninh nyei ziouv nyei lorh-torh mingh. Eix leiz se maaih mienh geh jienv naaiv deix lorh. Ninh dorh jienv bou caux ninh mingh camv dauh nyei, yaac dorh jienv ziex nyungc maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv. Ninh se goux Apc^laa^ham nyei jaa-dingh nyei mienh. 11 yiemc. Taux zingh ga'nyiec maengx, ninh bun lorh-torh gueic njiec wuom-kuotv hlen. Wuov zanc lungh maanz-hmuangx aqv, doix zuqc m'sieqv dorn cuotv daaih zaangh wuom nyei ziangh hoc. Naaiv se gorngv taux m'sieqv dorn cuotv daaih zaangh wuom. Wuov gitv lungh ndiev se kungx ninh mbuo hnangv zaangh wuom bun lorh-torh hopv. Wuov gitv lungh ndiev m'sieqv dorn zoux gong kouv haic, m'sieqv dorn oix zuqc goux saeng-kuv, zaangh wuom bun saeng-kuv hopv. Maaih m'jangc dorn nor, cuotv mingh zoux saeng-eix, maaiz maaic fai zoux ganh nyungc gong. Bou yiem wuov zuov jienv, weic zuqc ninh se benx kaeqv mienh, maiv haih caangv jienv zorqv wuom bun ninh nyei lorh-torh hopv wuom ndaangc. Yiem wuov nyei mienh maiv haih caangv jienv zorqv wuom bun ninh nyei lorh-torh hopv ndaangc yiem wuov nyei mienh. Naaiv dauh bou kaux Tin-Hungh. Apc^laa^ham zorqv naaiv deix yietc zungv jauv-louc fungx bun Ziouv. Ih zanc naaiv dauh bou yaac fih hnangv nyei hnangv naaic nor zoux. 12 taux 14 yiemc. Wuov dauh bou daux gaux gorngv, O Ziouv, yie nyei Ziouv, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh aah! Tov tengx yie ih hnoi zoux duqv ziangx yie laengz nyei waac. Tov meih yaac zoux longx bun yie nyei ziouv, Apc^laa^ham. Yie souv jienv naaiv wuom-zingv hlen. Yiem naaiv norm zingh nyei sieqv ih zanc cuotv daaih zaangh wuom. Yie oix caux dauh sieqv gorngv, Tov meih bungx meih naaic nie ha'louh njiec bun deix wuom yie hopv oc. Se gorngv wuov dauh sieqv gorngv, Domh gorx aac, gunv hopv maah! Yie corc aengx oix bun wuom meih nyei lorh torh hopv nor, yie ziouc hiuv duqv meih ginv wuov dauh daaih zoux meih nyei bou, I^sakc nyei auv aqv. Se gorngv hnangv naaiv nor, yie hiuv duqv meih za'gengh zoux longx bun yie nyei ziouv. Bou daux gaux nyei waac gorngv, Tov meih bungx meih naaic nie ha'louh njiec bun deix wuom yie hopv oc. Se gorngv wuov dauh sieqv gorngv, Domh gorx aah! Gunv hopv maah! Yie corc aengx oix bun wuom meih nyei lorh torh hopv. Tov Tin-Hungh dorh ninh, bun ninh ginv zuqc horpc nyei. Meih hnamv daaih ninh ginv haaix dauh? Ninh benx m'jangc dorn, ninh oix ginv dongh cuotv daaih se nzueic jiex nyei sieqv. Meih hiuv dingc Le^mbe^kaa ndongc haaix yaac gengh nzueic gau. Tin-Hungh zeix maanc muotc daaih Ziouv zoux bun mba'hnoi muotv, bun maaih biangh nzueic. Ziouv zeix m'sieqv dorn daaih nzueic nyei. Se buatc taux mbuo mienh nyei sieqv yaac gengh nzueic gau orqc. Naaiv se gorngv Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo aengx mangc taux bou buatc Le^mbe^kaa mingh zaangh wuom, 15 taux 16 yiemc. Daux gaux zungv maiv gaengh setv, maaih dauh sieqv mbuox heuc Le^mbe^kaa ndaam jienv nie ha'louh cuotv daaih. Le^mbe^kaa se Mbe^tu^en nyei sieqv. Le^mbe^kaa nyei gux heuc Min^kaa. Min^kaa zoux Naa^ho nyei auv. Naa^ho zoux Apc^laa^ham nyei youz. Naaiv dauh sieqv ziangh duqv nzueic haic, yaac maiv gaengh nziaauc jiex dorn. Ninh njiec taux wuom-zingv zaangh wuom, buangv ha'louh aengx faaux daaih. Le^mbe^kaa se nzueic haic. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Naaiv dauh sieqv ziangh duqv nzueic gorx. Ninh se maiv zeiz pou-tong nyei sieqv. Ninh nzueic haic, ninh se maiv gaengh nziaauc jiex dorn. 17 taux 19 yiemc. Apc^laa^ham nyei bou ziouc tiux jienv mingh taux sieqv nyei ga'hlen gorngv, Tov bun deix meih naaic nie ha'louh nyei wuom yie hopv oc. Wuov dauh sieqv gorngv, Domh gorx aac, gunv hopv maah! Sieqv ziouc bungx nie ha'louh njiec mba'dauh bouh jienv bun ninh hopv. Ninh hopv liuz wuom, sieqv aengx gorngv, Yie corc oix mingh zaangh wuom bun meih nyei lorh torh hopv beuv. Yiem naaiv buatc gengh longc jienv haic nyei. Le^mbe^kaa se hnyouv suonc nyei yaac hnyouv jangv haic. Ninh nzueic yaac guai yaac hnyouv suonc haic. Ninh gengh benx hnyouv longx haic nyei mienh. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh ziouc gaanv jienv doz nie ha'louh nyei wuom an wuov zoh bun lorh torh hopv, aengx tiux mingh wuom-kuotv wuov zaangh wuom bun ninh nyei dauh dauh lorh torh hopv. Jangx jienv gorngv maaih 10 dauh lorh torh, maiv hiuv duqv gorngv hopv wuom ndongc haaix lauh. Lorh torh se yietc dauh naaic se hopv wuom camv nyei orqc. Mv baac ninh zaangh wuom bun 10 dauh lorh torh hopv, se gengh maaih noic nyei mienh yaac benx nduov jienh nyei mienh orqc. Buatc taux mv dauh Le^mbe^kaa se ziangh duqv nzueic, ziangh horngh yaac jienh yaac hnyouv longx gau orqc. Mv baac dorh wuom bun lorh torh hopv se hnangv dinh wuom wuov cie nor, se gengh buatc mv dauh sieqv gengh maaih noic haic. Yiem naaiv 21 yiemc, wuov dauh bou souv jienv wuov maiv ko lo, samx mangc gaax, Ziouv tengx ninh zoux ziangx, ziux ninh cuotv daaih zoux nyei gong fai ni? Wuov dauh bou souv jienv wuov maiv ko lo, ninh yiem wuov samx mangc gaax, ninh yaac yiem wuov hnamv, Ziouv tengx ninh zoux ziangx, ziux ninh cuotv daaih zoux nyei gong fai ni? Mbuo aengx mangc yiem naaiv 22 taux 24 yiemc. Lorh torh hopv liuz wuom, wuov dauh bou zorqv norm jiem mba'zorng hiun, hniev-daauh 1000 faam-buon, aengx zorqv doix jiem nyei jiemv, hniev-daauh faam lungz bun wuov dauh sieqv. Wuov dauh bou naaic, Tov mbuox yie, meih haaix dauh nyei sieqv? Meih nyei die nyei biauv maaih dorngx bun yie mbuo bueix muonz fai? Sieqv dau, Yie Mbe^tu^en nyei sieqv. Yie nyei ong heuc Naa^ho, gux heuc Min^kaa. Naa^ho se zoux Apc^laa^ham nyei youz. 25 taux 26 yiemc. Ninh aengx gorngv, Yie mbuo nyei biauv maaih miev, maaih mbiauh nqaauv camv nyei uix saeng-kuv. yaac maaih dorngx bun meih bueix. Wuov dauh bou ziouc gueic njiec ndau baaix Ziouv. Bou buatc Tin-Hungh dorh jienv ninh taux naaiv deix jauv, Tin-Hungh hnangv naaiv nor dorh ninh gengh longx haic zeiz nyei fai? 27 yiemc, ninh gorngv, Ceng Ziouv, yie nyei Ziouv, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh. Ziouv maiv guangc laengz jiex nyei ngaengc waac, zungv ziepc zuoqv nyei zoux longx bun yie nyei ziouv. Yie ganh aeqv, Ziouv dorh jauv taux yie nyei ziouv, Apc^laa^ham, nyei cien-ceqv nyei biauv. Naaiv se benx longc jienv haic nyei waac. Yie ganh aeqv, Ziouv dorh jauv taux yie nyei ziouv, Apc^laa^ham, nyei cien-ceqv nyei biauv. Ziouv dorh dongh yiem ninh nyei jauv nyei mienh. Naaic se yiem Ziouv nyei jauv se dongh oix qiemx zuqc Ziouv dorh nyei mienh. Ninh zoux nyei se dongh Tin-Hungh oix bun ninh zoux nyei. Tin-Hungh haih dorh dongh zanc-zanc muangx Ziouv nyei waac nyei mienh nyei. 28 taux 29 yiemc. Sieqv tiux jienv nzuonx mingh, zorqv naaiv deix jauv-louc mbuox ninh nyei maa caux biauv zong mienh. Le^mbe^kaa maaih dauh gorx mbuox heuc Laa^mbaan. Laa^mbaan gaanv jienv mingh wuov wuom-zingv lorz wuov dauh mienh. Yiem naaiv bun mbuo mangc Laa^mbaan ninh se haiz oix dongh ninh buatc cuotv daaih nyei sic, samx mangc gaax maaih haaix nyungc cuotv daaih. 30 yiemc. Laa^mbaan buatc liuz ninh nyei muoc dangh jienv nyei mba'zorng hiun caux buoz-jiem, yaac haiz ninh gorngv nzengc wuov dauh mienh gorngv nyei waac, ninh ziouc cuotv mingh lorz wuov dauh mienh. Buatc ninh souv jienv lorh torh ga'hlen nitv wuom-zingv. Bou souv jienv ga'nyiec mangc gaax, maaih haaix dauh daaih zipv ninh bieqc biauv nyei fai? Wuov deix zipv ninh nyei fai maiv zipv? Laa^mbaan buatc liuz ninh nyei muoc dangh jienv nyei mba'zorng hiun caux buoz-jiem, ninh ziouc hiuv duqv naaiv dauh kaeqv mienh butv zoih haic. Laa^mbaan maiv guangc naaiv norm qangx. Se gorngv corc maiv sienx nor, nqa'haav manc-manc naaic Yaakopv. Hnangv naaic Laa^mbaan cuotv mingh zipv naaiv dauh bou. Mbuo aengx mangc cingv bou bieqc Mbe^tu^en nyei biauv yiem naaiv 31 zaang. Laa^mbaan gorngv, Daaih oc. Meih se Ziouv ceix fuqv nyei mienh. Meih fungc souv jienv ga'nyiec hnangv. Yie zungv liuc leiz biauv yaac liuc leiz ziangx lorh torh yiem nyei dorngx. Liemh Laa^mbaan yaac nyiemc gorngv, Maaih ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei. Ziouv se zeix maanc muotc nyei Ziouv, yaac benx nduqc dauh Tin-Hungh. 32 yiemc. Wuov dauh bou ziouc bieqc biauv mi'aqv. Laa^mbaan bouh lorh torh nyei dorx njiec, aengx zorqv mbiauh nqaauv zorqv miev bun lorh torh nyanc. Ninh lorz wuom bun Apc^laa^ham nyei bou caux gan Apc^laa^ham nyei bou daaih nyei mienh nzaaux zaux. Yiem naaiv mbuo buatc taux nzaaux zaux nyei leiz. Samx mangc yiem naaiv maaih camv dauh mienh caux jienv naaiv dauh bou daaih, ninh mbuo duqv zipv naaiv dauh bou longx haic. Laa^mbaan duqv liuc leiz nyungc-nyungc longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo buatc taux Tin-Hungh dorh jauv Apc^laa^ham nyei bou. Ganh norm hnoi mbuo aengx oix daaih mangc borqv jienv mingh, mangc gaax hnangv haaix nor, mv baac ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Tov Tin-Hungh dorh jauv dorh mbuo nyei ziangh maengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnyouv beiv hnaangx domh koiv, ninh gengh korv-lienh oix njoux yie zuqc zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh, maiv maaih nyanc sin nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx liuz Yesu, maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Ziouv Tin-Hungh ninh ganh caux mbuo dongh yiem. Maiv baengh nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv. Maiv gengh horpc zuqc dapv jiex. Zuqc gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih win Ziouv nyei en-zingh. Kungx Ziouv baengh waac bun mbuo njoux Ziouv yietc hnamv meih. Maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.